хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эфирта черетлӗ «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Паянхи кӑларӑмра эпир сирӗнпе адыгей сырне пӗҫерме вӗренӗпӗр, купӑста лартса тупӑш тӑвакан ҫамрӑк фермерпа паллашӑпӑр. Ҫавӑн пекех иҫӗм ҫырли йывӑҫҫисене хӗлле валли хатӗрлес вӑрттӑнлӑхсене пӗлме Олег Исаев сад-пахчаҫӑ патне ҫитсе килӗпӗр. Олег Николаевич, сывлӑх сунатӑп, вӑй патӑр сире. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Иртнинче эпир сирӗнпе йывӑҫ лартма вӗрентӗмӗр. Хальхинче вара иҫӗм ҫырли йывӑҫҫине хӗлле валли хатӗрленме вӗренес тесе килтӗмӗр. Тавах, сире каласа парӑп. Каласа парӑп. Ҫак ӗҫе мӗнрен пуҫламалла-ши, хӑҫан тусан лайӑхрах-ши? Олег Исаев сад-пахчаҫӑ хӑй пахчинче чылай ҫул иҫӗм ҫырли ӳстерет. Малтанах пӗр-икӗ тӗрлӗ пулнӑ пулсан, халӗ сортсен шучӗ вуннӑран та иртет. Хӑй пӗлӗвне пӗрмай ӳстерсе пыма тӑрӑшаканскер хаваспах мӗн пӗлнине ыттисене вӗрентет. Ҫак вот иҫӗм ҫырлине вара кӗркунне касма, касса хӑварсассӑн лайӑхрах. Мӗншӗн тесен ҫуркунне ҫак туратсене каснӑ вырӑнтан ҫакӑнтан ҫакӑн пек касатпӑр та ҫак вырӑнтан сокӗ тухса тӑрать. Вара ҫакна виноград йӗрет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та винограда тепӗр хут калап, кӗркунне касса хӑварни, хатӗрлесе витсе хӑварни лайӑхрах. Сывлӑш температури кӑнтӑрла та 3-4 градус сивӗпе танлашсан ку йывӑҫсене витмелли чи меллӗ вӑхӑт шутланать. Унсӑрӑн тӗрлӗ чир-чӗр ҫакланма пултарать. 0 градус чухне те пирӗн кӑвакӑш чирӗсем ӗрчеме пуҫлаҫҫӗ, пурӑнаяҫҫӗ. Вӗсем аталанса-аталанса пыраҫҫӗ, ҫак ӳсентӑрансене вара сиен кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак витни айӗнче тата ӑшӑ вӗт-ха унта. Иҫӗм ҫырлин тураттисене те ытти йывӑҫ тӗмӗнни пекех пули-пулми касса пӑрахни вырӑнсӑр. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе пӗлсе тумалла. Ку виноград пирӗн ҫамрӑк-ха, кӑна эпир пӗлтӗр кӑна лартнӑ. Кунта пурте кӑҫал ӳснисем темелле. Вот пӗлтӗр ӳснисем ак ҫакӑсемсем. Вӗсене касса пӑрахӑпӑр чи малтан типсе кайнӑ куратра. Ҫамрӑк йывӑҫ тенӗрен ӑна малтанах капаштарса ямалла. Ҫӳлелле хӑпартса ярса кӗркуннесерен ҫӗршывне антарса витме кансӗр. Ҫавӑнпа та иҫӗм ҫырли йывӑҫҫине Олег Исаев шпалер ҫинче ӳстерме сӗнет. Пӗр-пӗрин хушшинче ман 2 метр ҫурӑ. Ҫак виноградӑн малашне ҫакӑнта мӗн те пӗр икӗ турат кирлӗ, плечо теҫҫӗ литература ҫырнӑ тӑрӑхӗнче. Эп ҫакӑнтан суйласа илеп, вӑйлӑраххисене иккӗшне суйласа илеп те, ак кунта ман икӗ турат вӑйлисем пур. Пӗри кунталла кайнӑ хӑех, паллах. Ыттисене ҫакӑн ҫинчен эп пурне те касса пӑрахап. Асӑннӑ йывӑҫ ҫырлине кӑҫал ӳснӗ туратсем ҫинче парать. Шӑпах вӗсене икӗ папка таран хӑварса ытлашшине касса пӑрахмалла. Кунта икӗ папка ҫителӗклӗ. Хӑш чуне ҫамрӑккисем ҫинче пӗрре папка хӑварсассӑн та ҫителӗклӗ. Малалла касса тухнӑ туратсене ятарлӑ ҫекӗлсемпе ҫӗр ҫумне тытӑнтаратпӑр. Ку мӗн? Агроспан. Тӗртсе туман витмелли япала теҫҫӗ чӑвашла. Нетканный укрывной материал. Ҫак материалпалан икӗ хутлӑ тусан та лайӑхрах. Унтан агроспанпа туратсене витсе ҫил ӑна илсе ан пӑрахтӑр тесе вара пусарса хуратпӑр. Вот ҫакӑн пек мешоксем туса хунӑ, хӑйӑр тултарнӑ вӗсем ҫине ҫак хура агроспанранах вӗсене тунӑ эп. Кишмиш, Запорожский, Россошанский, Алешенкин, Муромец, Августин, Элегант, Кадриянка тата ытти те. Пирӗн тӑрӑхра тӗрӗс пӑхсан иҫӗм ҫырлин кирек епле сортне те ҫитӗнтерме пулать, тет Олег Николаевич. Хӗлле шӑнасран йывӑҫ тӗмсене ҫеҫ мар, кӗл чечексене те лайӑх витсе хӑвармалла. Олег Исаев пахчинче куҫа илӗртекен ҫеҫкесем сӗм кӗркуннечченех хуҫисене те, килен-каяна та хӑй илемӗпе савӑнтараҫҫӗ. Тепӗр ҫул та ҫеҫкесемпе киленес тесен хӗл кунӗсене тӗплӗн хатӗрленмелле. Нумай чухне калаҫҫӗ, тӗпӗнченех ҫакӑн пек ҫӗр ҫумӗнчен пӗр вунӑ-вуникӗ 15 сантиметр касса хӑвармалла та касса пӑрахса витсе хумалла тетчӗҫ. Эпир юлашки вӑхӑтра эп ҫаксене ҫакнӑ пек туса пӑхрӑм, кӑна хам опытран калап. Ун пек тумалла мар, ун пек туни розӑсем лайӑх хӗл каҫаймаҫҫӗ. Халь акӑ кӑтартса парап мӗнле касмаллине. Ҫак куратра ак ҫаксем уже чечек тӑкнисем вӗсем. Чечек тӑкнисене эпир вӗсене пурне те касса пӑрахатпӑр. Ҫакӑн пек. Ҫӳлтен анчах касатпӑр. Касса хатӗрленӗ хыҫҫӑн пӗр процентлӑ медный купороспа каллех сапмалла. Лейкӑпа сапсан та лайӑх. Олег Исаев палӑртнӑ тӑрӑх, вӑхӑтра имҫамлани кӑвак чирӗсене аталанма памӗ. Малалла чечеке агроспанпа чӗркесе хӑваратпӑр. Чи кирли типӗ ҫанталӑк пулмалла. Вӗсем ултӑ-ҫичӗ градус сивве чӑтаҫҫӗ. Ҫак ултӑ-ҫичӗ градус сивӗтнӗ хыҫҫӑн ҫыхса чӗркесе хурсан лайӑх пулать. Шупашкар районӗнчи Константин Плотников фермер хуҫалӑхӗнче купӑста лаптӑкӗ 10 гектар ытла йышӑнать. Халӗ шӑпах ӑна пуҫтарас енӗпе тимлеҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Йӑранӗсене пӑхса ҫаврӑннӑ май тухӑҫне 80 тоннӑран сахалтарах пухмалла мар тет фермер. Купӑстана кунта 15 ҫул ытла лартса тӑваҫҫӗ. Килти пахчара. Килти пахчара ҫитӗнтере пуҫланӑ. Унтан вара тухӑҫне кура площадьсене пысӑклатма пуҫларӑмӑр. Пирӗн 40 гектар ытларах ҫӗрсем. Унта эпир ҫӗрулми 20 гектар ытла, купӑста 11 гектар патнелле, кишӗр тата кӑшман 2 гектар ҫурӑ. Вырӑнта пурӑнакан Альбина Мироновӑпа Таисия Костина тивӗҫлӗ канура пулин те килӗсенче алӑ усса лармаҫҫӗ. Чылайранпах Юрий Плотников патӗнче тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Лартатпӑр та капӑр касма та пултарать. Ҫавнашкал ӗҫлетпӗр. Йывӑр мар-и-ха ӗҫӗ? Хӑнӑхсассӑн йывӑр мар. Упа та ҫавренте алӑк ӗҫлет. Ҫапла ӗҫе тиркес йӑла ҫук хуҫалӑхра. Лартса ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫе пуҫтарасси хавхалану ҫеҫ кӳрет. Тухӑҫӗ куҫа савӑнтарать. 10 килограмм ытла таякан пуҫсем те пур кунта. Кӑҫал тухӑҫ ытти ҫулхинчен намного больше, нумай, лайӑх тухӑҫлӑ. Купси пуҫӗсем хамӑра аран ҫӗклесе хуратпӑр, йывӑр. Шултра пуҫӗсем лайӑх. Парел, Фарао, Ринда, Мегатон, Парадокс, сунсӑр пуҫне Застольный, Валентина тата ытти те купӑстасене сорчӗсене кура утӑ уйӑхӗнченех пуҫтарма тытӑннӑ. Хирте юлакан ҫулҫисене те сая ямаҫҫӗ. Как зеленый удобрение теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫакӑнта ҫӗршне эпир ӑна сухаласа чикетпӗр. Унта вӑл удобрени пулса килес ҫул валли усӑ парать. Пӗрисем касаҫҫӗ, теприсем вара купӑстана михӗсене тултараҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче туса илнӗ ҫимӗҫе хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Халӗ тӗслӗхрен Чулхуласем валли хатӗрлеҫҫӗ ӑна. Пӗр пайне уйран тӳрех сутаҫҫӗ пулсан, 8 гектарне вара сивӗ те пӑрлӑ ҫумӑрсем куллен пӗрӗхтерме пуҫличчен уйрӑм управа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республикӑра фермер ӗҫне пуҫӑнакан тата ҫемье ферми программӑсене хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Асӑннӑ пулӑшупа ҫак тапхӑрта вун-вун ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Ҫулсеренех 50 фермер грант илме конкурса хутшӑнать. Шупашкар районӗнчи Атӑл ялӗнче пурӑнакан Алексей Андреевӑн кӗтӗвӗнче 20 ытла пуҫ выльӑх, вӗсенчен 15-шӗ сӑвӑнакан ӗне. Хӑй вӑхӑтӗнче Алексей ытти ҫамрӑк пекех хулара тӗпленме пултарнӑ, анчах та вӑл тӑван тӑрӑха суйласа илнӗ. Паян кун ҫулӑма ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнишӗн пӗрре те пӑшӑрханмастӑп тет. Милка тӑрать, березка, калина, Варя ӗнтӗ, Марта. Кашни ӗнене хуҫи ятран пӗлет. Ир пуҫласа каҫченех вӗсем Атӑл хӗрринче ҫӳреҫҫӗ. Уйсенче ешӗл апат сахалланнӑран хуҫи вӗсене симӗс курӑка ҫулса килсе парать. Шкул пӗтерсессӗн эп пӗрремӗш училищӗна кӗрнӗ. Унта механика, тракторист, шофера вӗренсе пӗтернӗ. Кайран вӑл училищӗна пӗтернӗ хыҫҫӑн сельхозакадеми вӗренме кӗртӗм. Алла диплом илсен фермер пулас шухӑш ҫуралнӑ та хастарӑн. Фермер ӗҫне пуҫӑнакан программӑна 2014 ҫулта хутшӑннӑ вӑл. Ҫапла 1 100 000 тенкӗ грант ҫӗнсе илме пултарнӑ. Вӑл укҫапа тракторпа вӑрлӑх туяннӑ. Унтанпа техника шучӗ те, ҫӗр лаптӑкӗ те самай пысӑкланнӑ. Техника 5 единица пӗр комбайн, 15 ӗне сумалли, общий поголовье 25, пӗр где-то 60 гектар тарин акса хатӗрлетпӗр. Утӑ пӗр 20 гектар, наверное, пулать. Ҫӗрӗ 60 гектар, пирӗнте яровойсем, особенно ака пӗрӗнте толӑ, урпа, сӳлӗ, ксанде, ну, ҫунӑх туса выльӑха ҫитермешкӗн. Андреевсен ӗнисем кунне 100 литра яхӑн паха сӗт параҫҫӗ. Чӗр тавартан туслӑ ҫемье темиҫе тӗрлӗ чӑкӑт тата тӑпӑрчӑ туса сутать. Туянакансем черет тӑрса килеҫҫӗ вӗсене. Адыгей чӑкӑчӗн вӑрттӑнлӑхне Алексейӗн амӑшӗ Лариса Георгиевна аван пӗлет. Адыгей сырне тумашкӑн пире шыв кирлӗ пулать, составӗ. Сӗтне талӑк лартнӑ хыҫҫӑн газ плити ҫинче пӗчӗк огоньпе ҫулӑмпа ӑшӑтатпӑр. Пӗрмай пӑтратса сӗте 35 градус таран ӑшӑниччен ҫулӑм ҫинче тытмалла. Квас тӗпӗнче нимӗнле хими те ҫук, чи кирли виҫине пӗлсе ямалла ҫеҫ. Сыр пулмаллине шывпа. Хутӑштараппӑр, шывӗ вӗретнӗ шыв пулмалла. Сыр тума Андреевсен ҫемйинче темиҫе ҫул каяллах тытӑннӑ. Ку ҫимӗҫе пӗҫерме мана Краснодар хӗрарӑм вӗрентрӗ, тет Лариса Андреева. Вӑл калать, пирӗн патра тет, сыр тӑваҫҫӗ тет, тӑпӑрчӑ тума пӗлмеҫҫӗ тет. Эп тет сире тет сыр тума вӗрентетӗп тет, а серма тет тӑпӑрч тума вӗрентӗр тет. Ҫапла Краснодар хӗрарӑмӗ чӑваш тӑпӑрчине тума, Лариса Андреева вара чӑкӑт тума вӗренсе килнӗ. Туянакансем ку ҫимӗҫе кӑмӑллаҫҫӗ. Лайӑх теҫҫӗ, килӗшет теҫ. Хӑнана кайнче те сыр туса кайма тӑрӑшап. Юратаҫҫӗ. Чӑкӑт пулмалли кӑвас тӗпне сӗт ҫине ярсан 2 минута яхӑн майӗпен пӑтраштарса тӑмалла. Унтан сивӗниччен тӑхтамалла. Васкани ку ӗҫре вырӑнлӑ мар. Ҫӗнӗ технологисемпе те Андреевсем усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем тӑпӑрчӑ тумалли хатӗр туяннӑ. Куна Ижевскран илсе килтӗмӗр, заказ парса ятарласа тутарттартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 200 литр сӗт кӗрет. Адыгей сырӗ патне таврӑнар. Вӑл пирӗн хытма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Малтанах ӑна пӗр пек тӑваткалсем ҫине касмалла. Халь ерипен пӑтрататпӑр. Шӑрча пуличчен халь хуллен майпен. Тӑпӑрчӑ шывне уйрӑм савӑта илетпӗр. Сӑмах май, лавккасенче ларакан рикотта чӑкӑта шӑпах ҫак шӗвекрен хатӗрлеҫҫӗ иккен. Пӗр пек шӑрчасем пулчӗҫ халь. Ҫавсене тушлак ҫине яратпӑр сӑрхӑнма. Пӗр улт сехет, ҫич сехетренех вӑл сӑрхӑнать. Эсир асӑрхарӑр пулӗ, Адыгей чӑкӑтне хатӗрленӗ вӑхӑтра сӗтпе ятарлӑ хутӑшсӑр пуҫне нимӗн те ямарӑмӑр. Ҫиелтен ҫеҫ шултрарах тӑварпа сапмалла ӑна. Чӑкӑт кирлӗ чухлӗ тӑвара хӑех туртса илет. Ӑна тӳрех ҫиме те юрать. Сивӗтмӗшре вара эрнене яхӑн упранать. Паян Лариса Андреевӑн сырӗсене черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Хатӗр продукцие Шупашкарта ҫеҫ мар, Мускавра та хапӑл туса илеҫҫӗ. Таня, эсир те ҫисе пӑхма пултаратӑр. Хаваспах. Мӗнле? Ҫиме май пур-и? Питӗ тутлӑ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Атӑл ялӗнчи Лариса Георгиевна хатӗрленӗ Адыгея чӑкӑчӗ лавккаринче нимӗнпе те уйрӑлса тӑрмасть. Чылай енӗпе вара лайӑхрах та. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.